Óna bhí se thugann a bheith Sheachtain na Ghaeilge siúl, agus inniu ceann chearthú Facebook am lech lia seolú an eile go hefigiúil. Trúr ambasadóirí atá ag an fhéile mbliana ina measc an réaltóg sconán Art Parkinson atá le feiceáil i Game of Thrones. Miriam O Callaghan, Miriam O Callaghan agus Art Parkinson atá ina ambasadóirí go Sheachtain na Ghaeilge i mbliana. Agus seola in jobhrniú chuirsís ar Art Parkinson nach bhfuil a chuaigh na dé ghaois. Tá aanaid ar fud a dain marall ar Game of Thrones. Revision bhí se na bhuachlín beg ar a toy show. It's a lot like Mario Kart. An deir a Sheachtain na Sheachtain i Los Angeles a bhí art, díl se ar ghunaáil go bhréag scrúdaithe, agus is gargaig na Baftas a bheith se agus an sin ag na Oscars. Chun chuile na chud scoile tá teagascóid i teiste leis a gcónaí, agus an Ghaeilge atá sé dúna chuile ábhar. Rory McManus faro Belfast being she chagus lum chagus main or being gober yeah being she jacker and amana ner tatu emiher for couple of vegan am agus nil to Lord Ghaeilge aclet denya wine agus and shin to get denya heart that she Lord Shasberla ner find to rash agus being to Lord Ghaeilge to skull and to she tarn she rash that couple of view and there's denigan cur denigan cash like kin fa hui to hig skull line Ghaeilge agus kin fa and rosamo get Ghaeilge folum agus search me and rod kenneth tameg ran you know changa mo tíortha she so to she antar to domsa Bellachháin chun an Ghaeilge chur an cín an meán hósealta Miriam O Callaghan ri na Ghaeilge ar Snapchat. Tá ahrú teach there na nósla tag daoine óga agus éis na brathnú ar ruí cos le telefís like the garfod inis im thuúmsa agus im a haí héin tá me géirí ruí ecail ar éileh agus tá ní ééis gan is ruí ecail ar na fón póca seachas ar an telefís. Jan modíireacht teachú sa smítí agsile agus ruí deirfile chuna éit na bhú agus snapsacur teach agus Facebook agus ruí mar sin. Bain trílas téim an na bliana seo agus chuir tús le imachtaí ar an géad lá gon bhí seo thugann. Mar a trasan ní cheala nó dhéocht TG4 im lech lia.